RX9 ya. RX8 dari One Stick Shop di Tangerang. Beli apa nih mas? Dapat bonus beli gantungan kunci gitu. Mungkin ini knalpot RX8 pertama yang kita unboxing karena baru keluar kemarin langsung order, dan mungkin aku bisa dibilang orang pertama mungkin ya Mas Ari ya? Iya. Oh, Ini yang kita dapat. ini apa Mas Ari namanya Mas Ari? Ini namanya leher knalpot. Leher knalpot. Ini buat klep. klep ya. Ora header ar, jenenge ar. Ya, itu enggak apa-apa. Ini dia barangnya. Free stiker juga ya kayaknya. Iya. Ini kita dapat 2 stiker. Dan gantungan kunci baikan racing. Ini mantap nih, lumayan. Dan ini dia barangnya. RX. Ini asli bikinan Bandung. Mana Mas? Tangerang. Tapi dia materialnya udah import semua, ori dari Jepang. Ini juga dari karbon. Ori karbon ya Mas ya? Iya, carbon fiber. Carbon fiber asli. Oke. Jalannya udah bagus. Bintang filmnya kolo-kolo ah. Gila. Berat sekali men. Kita bandingin ukurannya sama aslinya. Petengnya nih ar. Suaranya seperti apa? Ini tanpa DP killer dulu ya Mas Ari? Ya.